How can you describe Lanao del Sur in one word? Lanao del Sur in one word. Amazing. Amazing, yes. Describe Lanao del Sur in one word. Beautiful. Beautiful. How can you describe Lanao del Sur in one word? Fantastic. Fantastic. Yes. Describe Lanao del Sur in one word. Peaceful. Peaceful. Describe Lanao del Sur in one word. Ang Lanao del Sur ay lugar ng mga Maranao. Correct. Lanao del Sur is Peace. okay. Describe Lanao del Sur in one word. Nice kayo. Nice kayo. Nice kayo. Okay kayo. Describe Lanao del Sur in one word. Mag-isa-isa. Pag-isa. Correct. Describe Lanao del Sur in one word. Masarap yung mga pagkain dito sa Lanao del Sur. Okay, okay. Na gila kunit ka sa Lanao del Sur na ato na yung kapikir ka sa timana katago. Sa timanap kepikiran na. Anap kepikiran na mapiyag mga Maranao tano. Okay. Mga Maranao tano. Salam guys.